Halo Sehat, info kesehatan berbasis ilmiah dari hasil riset, review tim medis, dan juga dokter. Jangan lupa subscribe. Pada saat kita mengalami batuk, ada beberapa hal yang perlu dihindari agar batuk tidak menjadi semakin parah. Salah satunya adalah tidak mengkonsumsi jenis makanan tertentu, seperti berikut. 1. Gorengan. Makanan yang digoreng selain bisa menjadi pemicu terjadinya batuk, juga bisa menyebabkan batuk berdahak yang sudah ada menjadi semakin buruk. Lemak dan minyak yang terdapat dalam makanan yang digoreng, yang berasal dari produk hewani seperti margarin, lemak, dan asam lemak omega 6, bisa menyebabkan tubuh memproduksi lebih banyak dahak yang kemudian akan membuat batuk sulit untuk sembuh. 2. Makanan yang meningkatkan produksi histamin. Histamin adalah zat kimia yang dibuat oleh sistem kekebalan tubuh. Zat ini bertugas membantu tubuh menyingkirkan benda-benda asing yang masuk ke tubuh dan dianggap sebagai pengganggu atau penyerang, misalnya alergen. Jadi, jika kita sedang mengalami selesma atau reaksi alergi, histamin akan membuat tubuh menghasilkan lebih banyak dahak yang menimbulkan gejala seperti hidung meler atau tersumbat. Ada beberapa jenis makanan yang secara alami mengandung banyak histamin, yang bila dikonsumsi saat sedang batuk malah akan memperburuk kondisi tubuh. Makanan dalam kelompok ini termasuk alpukat, jamur, dan makanan olahan yang mengandung pengawet dan perasa buatan. 3. Makanan pemicu produksi asam lambung. Pada orang yang mengalami gastroesophageal reflux disease, batuk bisa terjadi ketika asam lambung naik atau saat tubuh mengalami serangan, bahkan tanpa didahului heartburn atau panas di dada. Asam lambung bisa menyebabkan iritasi pada syaraf di esofagus bagian bawah, dan syaraf-syaraf ini bisa memicu refleks batuk. Makanan yang memicu asam lambung diantaranya makanan yang mengandung coklat, makanan olahan yang mengandung pengawet, kafein, bawang putih, dan buah-buahan yang asam. 4. Makanan manis. Gula yang terkandung dalam makanan manis bisa menyebabkan peradangan serius serta melemahkan sistem kekebalan tubuh, sehingga akan memperburuk batuk atau selesma. Namun, madu boleh dikonsumsi saat batuk. Madu memiliki kandungan antiinflamasi yang bisa membantu meredakan peradangan di tenggorokan. Madu juga bisa membantu mencairkan lendir dan melegakan sakit tenggorokan. 5. Makanan pemicu alergi. Batuk yang disebabkan oleh asma bisa dipicu banyak faktor. Salah satunya adalah makanan yang memicu reaksi alergi. Alergi terhadap makanan bisa menyebabkan reaksi mulai dari ringan hingga yang membahayakan nyawa penderitanya. Selain asma, reaksi alergi akibat makanan juga muncul dengan gejala-gejala lainnya. Jika seseorang memiliki alergi terhadap makanan tertentu, asma bisa menjadi penyebab reaksi berat yang disebut anafilaksis. Beberapa makanan paling umum yang berkaitan dengan gejala-gejala alergi termasuk telur, susu sapi, dan kacang-kacangan. Mereka yang biasanya mengalami batuk setelah mengkonsumsi makanan-makanan tersebut harus lebih waspada dan menghindari konsumsinya di kemudian hari. Mengenali penyebab dan jenis batuk yang dialami bisa membantu kita memilih makanan apa yang sebaiknya dihindari. Namun, secara umum,
jenis-jenis makanan tersebut adalah yang perlu dihentikan dulu konsumsinya bila sedang batuk. Minum banyak air putih dan makanan berkuah yang hangat bisa membantu meredakan batuk selain obat dan istirahat. Sekian pembahasan kali ini. Tuliskan pendapat dan pertanyaan di kolom komentar bila ada yang ingin disampaikan. Info yang kami berikan telah melalui validitas informasi kesehatan yang aktual dengan pendekatan ilmiah, direview tenaga ahli dan dokter. Jangan sampai Anda melewatkan info kesehatan yang krusial dan mungkin dapat menyelamatkan keluarga dan teman kita. Jangan lupa subscribe dan nyalakan lonceng notifikasi agar tidak ketinggalan info dari Halo Sehat.